Greetings, greetings, greetings. Tell mi something. A who yuh think di law did set up fah? Eh? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, click di like button, drop one comment below, and share dis video wid everybody weh yuh know. And if yuh nuh do it yet, weh yuh a wait pon? Gwaan now, now just click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so, 5 o'clock Jamaica time, every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from Paul first letter to Timothy, chapter 1, from verse 1 to verse 11. Timothy, dis a Paul, Jesus Christ apostle. A di God weh save wi, and Jesus Christ, di one weh mek wi can look fi get all kinda good sitten, order mi fi be one apostle. Timothy, yuh come in like seh yuh a really fi mi pickney, cause di two a wi believe and trust inna di same God. Mi pray seh wi Father God and wi Lord Jesus Christ wi good and kind to yuh, show yuh love even though wi nuh deserve it, and gi yuh peace inna yuh heart. When mi did a go Macedonia, mi beg yuh fi tan a Ephesus so yuh can warn di people dem weh nah teach God word fi stop pread false word. Dem nuh fi waste dem time neither pan mek up story weh nuh mek no sense at all, and dem nuh fi bother wid who a who fah generation. Dem deh sitten deh only cause people fi quarrel quarrel wid dem one another instead a trust inna God plan fi save people. Mi tell yuh fi do dis so di people dem can love dem one another wid di kinda love weh come from one good heart, weh know right from wrong. When dem love dem one another so, dem a act like people weh really belong to God. Di false teacher dem turn dem back pan dem sitten yah. Dem turn to di sitten dem weh nuh matter and start talk some sitten weh nuh mek no sense. Dem want fi teach God law, but dem nuh understand weh dem a seh, much less di sitten dem weh dem a talk bout, even though dem think seh dem know. Now, wi know seh di law a good something if it use like how it fi use. Wi understand seh di law never mek fi good people, but fi people weh a criminal and di one dem weh wouldn't feel no way if dem bruk di law. It mek fi people weh nuh worship di true God and di sinner dem, fi di one weh nuh follow no kinda God and di one dem weh cuss God. Di law mek fi di murderer dem, all di one dem weh woulda kill dem owna mother and father. It mek fi di man dem weh have sex wid other man, or woman weh have sex wid other woman, and fi people weh tek part inna all kinda sex sin. Di law a fi di one dem weh ketch and sell people fi turn slave, and fi people weh a liar, and people weh go a court go tell lie pan other people. Matter a fact, it a fi anybody weh go against di true message weh wi teach, and weh line up wid di good news bout wah God do fi wi when him send him bwoy pickney fi save wi. A da same powerful good news yah, God, di one weh people fi praise, seh mi fi teach. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.